Kedam tang ni phai ingkora ge thomani anelo por phai sia por Dipu Rengbonghom Higher Secondary School along all Karbiang Long Talent Han Society atum penchapater piponsi non hejong high school living certificate asalang kipeklang pon along inut bang hinia risoe jang atum komatne a subject isi komatne bangke subject hini a subject ki undunde atum aphan puthot kemisen kep angdeng asadlang ke tokdun pa meji aphan chiklo ejon high school living certificate free coaching Rengbonghom Higher Secondary School along than ponsi kepajut angdeng amai padoponlo labang so mai long all Karbiang Long Talent Han Society amai pu wiking lengpen ke cari pona mai long chong kro kongchun bang all Karbiang Long Talent Han Society hinpen aluhi ki pachinia por en ponlo HSLC free compartmental coaching conclusion ceremony amai long aluhi sarpwa mana ping pen ka chetong dun long sing timung principal Rengbonghom Higher Secondary School Megi Katharpi assistant professor Golf College Molen Teron Radasai Klembang Jiten B social worker Liton Timung atum pen kichinglok penangan manping gido atum chetong dun si mahelong RDP dun kachetong dun aluhi atum pen non angkeleji high school living certificate compartmental asadlang kitok dun ji arisoy jang atum aphan kitok dun misen ji aphan arnamalong ahirjume hang pidun Sang tihi di pen presentirang Karbiang Long Live.